Hello guys, nan dam cio ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Tuzan cu thawngpang tawi tein ka rak chim ṭhan lai i tuzan ah a bik in chim ka duhmi cu nihin zing ah Israel ralkap pawl nih Iran ram chungah va lut riangmang in kahdohnak nganpi an va tuahmi kongkau he pehtlai in khan rak si lai i cu kong cu na sei unsa ve le ngaih na zuam phun a si ahcun kan bia rak ngai ve ding in kan vun sawm ṭhan ka vun in duhmi hna si. Nihin zing zun thla ni 13 dei ma dei lo ah khan Israel ralkap nih jet fighter lawngte 200 kha a hei thlah i Iran ram chungah an va lut i bomb a ṭhawng taktakmi 330 tluk kha Iran ram chungah an va puah i Iran ram chungah rawhralnak nganpi a chuak i mi tampi zong an thi ti kha kan hun theihmi si. I tutan kahdohnak ah commander in chief kha a thi ti si. Cu lengah an chief of staff zong kha a thi. Cun Iran nih an i bochan taktakmi nuclear sernak ding caah an i bochan taktakmi nuclear scientist minung paruk zong kha tutan ah an thi chih fawn ti kha kan hun theih. Cu lengah civilian lei zong in tampi a thimi an um i cun hliamhma a tuarmi zong kha tampi an um fawn. Cu lawng si loin a biapi bikmi an nuclear facility zong kha zeimawzet tutan ah khan an rak hrawh khawh. I tutan ah hin zei ruangah dah ruahlopi in Israel nih hi tluk fak in Iran hi a ṭhuat ti kha biahalnak um khomi si caah kha kong kha tawi tein ka rak chim lai. A caan ah khan Donald Trump administration nih Iran kha a rak biakchawnh tawn i nuclear deal tuah ding in khan a rak sawm tawn. A rak sawm i a rak ceihpi tawn. Nuclear deal kha tuah usih law Iran nih nuclear kha ngei lo ding in nuclear bomb ser lo ding in minthutnak sign tuah tuah usih tiah biatak tein Donald Trump administration nih khan Iran kha a rak chawnhbiak tawn nain cucu Iran nih a cohlang duh lo i anmah Iran lehlam nih khan kannih nih nuclear bomb ngeih kan duhnak a ruang cu daihnak peace kan ser khawhnak hnga ding caah khan a si i daihnak kan duh ruangah khan a si i nannih nih by force in nuclear ser lo ding in deal tuahter na kan timhmi hi cu a dik lomi si ti kha Iran nih khan US kha a mawhchiat lengmang nak kha a si. Sihmanhsehlaw cu nuclear deal tuah cu US le Israel caah khan a biapi taktakmi kha a si. US nak hmanh in hin Israel caah hin a biapi taktakmi kha a si. Iran nih hin open pin a ti zungzalmi cu nuclear ka ngaih si ahcun Israel hi ka kah lai i vawleicung map in Israel hi ka hlohmat lai ti kha a timi si. Kan hnulei biachimnak zongah an bawipa nih a timi cu Israel hi Middle East ah virus a si, Middle East ah cancer bantuk a si caah Israel hi kan hloh hrimhrim a hau tiah a ralkap hna pawl hmai i bia a chim lio zongah khan a chimmi si. Ca ruangah cun Iran nih hin a fiangmi cu an i tinh bikmi cu nuclear bomb kan ngeih si ahcun a pakhatnak bik ah Israel hi kan kah lai i vawleicung map in kan hloh lai ti kha an i tinhmi kha si. Cun an nuclear ser dingmi zong cu ai ready dengmang cang i an ser khawh dengmang cang ti si. Cucu an hmuh tikah Israel kha a thinphang ngaingai cang i Iran nih nuclear deal tuah duh lo si ahcun lamdang pakhat hmanh um ti lo caah lam a um chunmi pakhat cu Israel nih va kal i Iran ram chungah va luh i an nuclear sernak facility pi va hrawh lawnglawng hi a tang cang ti kha an ruahmi a si caah khan nihin zing ah khan va kal riangmang in cu bantuk cun kahdohnak fak taktak an va tuahnak kha si ti kha hika in vun chim ka duhmi si. Atu bantukin Israel nih an kah hna tikah Iran cu a um sawsawh ve lai lo i lehrulhnak tuah ve ding ah khan fak piin timhtuahnak a ngeih ve lai caah khan atu hi ṭihnung ngaingai dirhmun ah an um i anmah Middle East ram chungah buainak nganpi a chuah khawh lawng si loin hi nih hin vawleicung pi tiangin buainak nganpi a chuahpi khawh i ral voithumnak ralpi voithumnak tiang zong hi theih lo ahcun a chuahter khomi a si ti kha ka hin vun chim ka duhmi si. Anmah Iran ralkap pawl zong nih Israel cungah lehrulhnak fak taktak in kan tuah lai i limit ngei lo bakin fak taktak in kan lehrulh hna lai ti kha an hun chimmi khi si. Sihmanhsehlaw atu tiang ahcun lehrulhnak fak ngaingai hi an tuahmi um rih lo i an tuahmi pakhat tu cu Israel nih a rak kah hna tlawmpal ah khan. drone 100 tluk kha Israel ram lei ah an rak kah hna i cu drone pawl cu Iran ram in Israel ram chung va phanh khawhnak kha ding caah hin nazi 7 suimilam 7 chung a rau ti si. Cuca ruangah cun serem tein Israel ralkap pawl nih khan caan an i lak i an rak bawh hna i an drone pawl vialte cu Israel ram chung an phanh hlan ah an rak thlak kho dih hna ti kha si. Mipi nih zeidah a cang lai, Iran nih zeitindah a tuah lai ti kha an hah cuahmah liopi si. Iran nih Israel lei nih le Israel lei nih le Iran nih a kan kah a si ahcun fak chinchin in kan ṭhuat ṭhan lai ti kha an i tinhmi kha si ve tikah tutan buainak hi a sawhsawh si lo i vawleicungpi level in buainak a chuahpi khotu kahdohnak a si ti kha kan vun chim ka duhmi si. Cu vial cu tuzan ah ka chim duhmi si law a dang ah kan rak chim ṭhan te lai. Ka lawm.